Laŭ distanco al la Suno, Jupitero estas la kvina planedo, kaj unu el la gasgigantoj. Kaj kun 7 ĝi havas pli da lunoj ol ajna alia planedo. Ankaŭ la 4 plej grandaj lunoj troviĝas ene de la magneta kampo, kaj ili ĉiuj interagas kun ĝi. La ŝargitaj partikloj trafas la surfacon kaj instigas kemiajn reagojn, kiuj kreas novajn partiklojn. La campo ankaŭ funkcias iomete kiel rapidvojo inter la malsamaj lunoj kaj la planedo. Specife IOO produktas multe da partikloj, kiuj poste trafas aliajn lunojn aŭ poluson de Jupitero. Kiam oni observas la polusan lumon de Jupitero, oni eĉ povas rekoni helan makulon, kiu korespondas kun la loko kie la partikloj de IO trafas la atmosferon. Ankaŭ la aliaj grandaj lunoj de Jupitero creas tiajn makulojn. Sed tiu de Io, kiu plej proksimas al la planedo, estas multe pli klare videbla. La sola luno, kiu mem havas magnetan kampon, estas Ganimedo. Ĝi funkcias kiel eta magneto ene de la pli granda magneta kampo, kaj specife gvidas la partiklojn al siaj polusoj, anstataŭ esti hazarde trafita. Tiuj, kiuj planas ferion al Jupitero, ne bezonas sen iluziiĝi por la inferaj kondiĉoj sur la planedo. Jupitero havas 7 lunojn, el kiuj 5 estas nomitaj, kun la plej diversaj kvalitoj, el kiuj kelkaj pli similas al la Tero ol oni pensus. La plej granda el la lunoj, Ganimedo, estas pli granda ol la planedo Merkuro, sed ĝia maso estas malpli granda. Kune kun Io, Europo kaj Kalisto, ĝi estis malprovita en 1610 de Galileo Galilei, kaj videblas per simpla binoklo. Ili videblus eĉ nudokule, se Jupitero ne estus tiom hela. Aspektas kvazaŭ Ganimedo estas dividita laŭ tektonikaj platoj same kiel la Tero. Sed ne estas pruvoj pri aktuala geologia aktiveco. La surfaco estas kovritaj de rokoj kaj akva glacio, sed oni pensas, ke sube estas granda oceano el likva akvo. Kvankam Ganimedo estas malpli granda ol la Tero, ĝi havas multe pli da akvo, ĉar la oceano estas tiom profunda. Verŝajne ĝi profundas ĉirkaŭ 100 km, kio estas 10 fojojn pli profunda ol la plej profunda parto de la teraj oceanoj. Oni scias pri la oceano, parte por la magneta kampo de la Luno, kiu kreiĝas en la fandita metala kerno. La sala akvo interagas kun la magneta kampo, kiu videblas kiam oni pristudas la polusan lumon de Ganimedo. Io plej proksimas al la planedo, kaj plej rapide rondiras. Pro tio, ke ĝia orbito ne estas tute ronda, ĝi spertas malsaman gravitan forton en malsamaj partoj de la orbito. La fortoj estas tiom grandaj, ke Io spertas severajn tajdojn. La solida surfaco povas eĉ leviĝi je 100 metroj. Tiu frotado liberigas multe da varmo, kiu igas Io-on la plej vulkane aktivan astron en la Sunsistemo. Laŭ estimoj, la surfaco estas kovrita de ĉirkaŭ 400 aktivaj vulkanoj, kaj pli ol 150 el ili estas konataj. Eble la plej mistera luno de Jupitero estas Europo, malgraŭ tio ke ĝi estas la plej eta el la Galileaj lunoj kaj aspektas kiel malpura neĝbulo. La surfaco estas kovrita de akva glacio, kaj la tuta luno enhavas verŝajne duoble pli da akvo ol la Tero. Estas okulfrape, ke malkiel aliaj lunoj, Europo ne havas grandajn videblajn kraterojn. Tio estas klarigebla per la fakto, ke la surfaco estas geologia aktiva. Sub ĝi estas oceano, el likva sala akvo, kiu konstante refreŝigas la surfaco. La surfaco do estas juno, inter 20 kaj 200 milionoj da jaroj, kaj estas kovrita de grandaj ŝiroj, kie la surfaco estas aktiva. Europo estas tre grava celo por sciencistoj, pro tio ke ĝi estas inter la plej taŭgaj lokoj por ekstertera vivo en la Sunsistemo. La subsurfaca oceano
Verŝajne ankaŭ havas sub akvajn vulkanojn, kiuj similus al partoj de la oceanoj ĉi tie. Estontece, sciencistoj ŝatus sendi robotan mision al Eŭropo, kiu povus esplori la lunon kiel submarŝipo. Bedaŭrinde tio estas pli kompleksa projekto ol oni pensus. Unue oni frontu ĉirkaŭ la kontraŭ la teknikaj problemoj. Oni devus fosi tra kilometroj da glacio, funkcii en malvarma oceano, kaj sukcesi sendi signalojn al la Tero ree. La lasta el la grandaj lunoj de Jupitero estas Kalisto. Pro tio, ke ĝia surfaco ne havas vulkanojn aŭ tektonikan aktivecon, ĝi estas tre malnova. Ĝi estas ĉirkaŭ 4 miliardojn da jaroj malnova, do preskaŭ same malnova kiel la Sunsistemo mem. Dum epokoj ĝi estis trafita de meteorŝtonoj, kio klare videblas. Jupitero estas unu el la plej interesaj objektoj por komencantaj observantoj. Oni povas plej bone observi ĝin per teleskopo, sed oni jam vidas multajn detalojn per simplaj binokloj. Interesaj estas la koloritaj bendoj en la atmosfero kaj la kvar grandaj lunoj. Se oni observas dum pluraj vesperoj, oni povas facile vidi kiel la lunoj moviĝas. Tiun moviĝon Galileo Galilei uzis kiel pruvon por montri, ke ne ĉio moviĝas ĉirkaŭ la Tero. Por orbiti la planedon Io bezonas 42.5 horojn, iom malpli ol 2 tagoj. Europo bezonas 3.5 tagojn kaj Ganimedo 7 tagojn. La tri plej proksimaj lunoj influas unu la alian gravite, do ili devas moviĝi laŭ fiksaj rilatumoj. 4 al 1 kaj 2 al 1 do 4 al 1 de Ganimedo al Io kaj 2 kaj 1 de Ganimedo al Europo kaj Europo al Io. Tio estas por resti stabila. Kalisto malplej rapidas kaj ĝi bezonas iom malpli ol 10 tagojn. Ankaŭ indas observi, kiam luno preteriras trans la planedo. Tiam oni povas vidi la ombron de la luno sur la surfaco de la planedo. Generale oni povas kontroli, kiam tiaj transiroj okazas en astronomiaj jarlibroj aŭ per la interreto. Laste oni povas observi, kiel la lunoj reaperas de malantaŭ la planedo. Se la angulo ĝustas, la luno ankoraŭ estas en la ombro de la planedo, kio signifas, ke ĝi subite aperas el nenio, kiam ĝi eliras el la ombro. Oni esence rigardas lunan eklipson. Saluton! Dankon por spekti tiun ĉi videon. Ĉu vi ŝatis ĝin? Se jes, ankaŭ se ne, lasu komenton, ŝatu la videon, abonu la kanalon, rakontu pri ĝi al viaj geamikoj, kaj fartu bone. Do ĝis la venonta video.